Ӟечбуресь, эфирын «Малы ке шуоно», нош вераме потэ тани мар сярысь. Шаерамы устоосыз гожъяськисьёс быръемын. Озьы литература удысын сётӥськись элькун премиез басьтозь ньыль мурт. «Устоез драма произведение» номинациын пусъемын Василий Ушаков, «Нюлэс ныл» пьесаеныз. Галина Романова вормиз «Шунды мумы» книгаеныз. Алексей Арзамазовлэн вылӥ дунъямын кылбуръёсыз, со вормиз «Быдэс» нимаськись бичетэныз. Нош Алексей Ельцов пусъемын нылпиослы чаклам «Ми будӥськом» книгаеныз. Вераны кулэ, конкурсэ ыстэмын вал 12 авторъёслэн ужъёссы. Устоен лыдъямын ньылез. Шумпотымон, ваньзы соос удмурт кылын гожъясьёс. Одӥгез соос пӧлысь туннэ мынам куное. Нош туннэ студиын Алексей Арзамазов. Ӟечкыласько тӥледыз литература арын премия басьтэменыды. Тау бадӟым. Мон тодӥсько, кык премия басьтӥды тӥ. Зоя Богомоловалэн премиез эшшо на. Со критика арын ужам понна. Кудӥз дуногес? Мыным вань премиос дуноесь пото, малы ке шуоно, премия со огшоры гинэ уг сётӥськы, со кыӵе ке ужъёс понна сётӥське, азьлане вамышъёс понна сётӥське. И соин сэрен котькуд премия мон понна дуно, но Зоя Алексеевна Богомолова нимо критика премия со нырысетӥез луэ. Вот та арын со нырысьсэ сётӥськиз. Соин сэрен мон туж данъяськисько, тани та нырысетӥ премия со мыным сётӥськиз шуыса. И мон котьку но Зоя Алексеевнаез туж бадӟым, туж гажаса тодам вайисько, мон соин тодмоесь вал, трос пол пумиськылӥм, вераськылӥм, со монэ критика удысын ужаны мылкыд сётӥз, бурдъяз. Соин сэрен вот та премиез басьтэмелы мон туж шумпотӥсько. Но тани кылбур бичетты борды берытсконо ке, шуом, кылбур ӧре пыроно ке. Тӥлесьтыд кылбуръёстэс лыдӟыса, паймиськод тани марлы, отын сыӵе кыл герӟетъёсыз, кыл сочетаниос кутэмын. И мон понна со, шуом, кызьы со пӧрме удмурт кылэз, удмурт кылын пичи дырысен вераськымтэ адямилэн, вот. Мон, учкисьёс мед валалозы шуыса. Сизьыл ветлэ сюлэмъёслэн бусыостӥз, ымныръёсты утча. Кыӵе мур философия со. Вошъяськыны сыӵе капчи, воштӥськыны секыт. Инмар мыным трос сётэм, котькуд кылы понна курос со мынэсьтым, солы мон дась меда. Кытысь? Но кылбур дунне со паймымон маке. Котькуд адями, оло, пинал дыръёсаз кылбураны кутске. А мон татчы вуыса гинэ, Нижний Новгородысь Удмуртие, Ижкаре вуыса кылбураны кутски. И мон понна со зэмзэ ик удмурт кылэн герӟаськемын вал. Мон ас поннам вот сыӵе ужпум пуктӥ: тон кутскиськод ке кылбураны, удмурт сямен гинэ кылбура. Малы ке шуоно, кылбуран со кылэсь кыӵе ке паймымон ӧсъёссэ усьтон. Соин сэрен мон удмурт сямен кылбураса, мон оскисько озьы, кыӵе ке паймымон ӧсъёсты усьтӥсько шуыса. Алексей, удмурт кылын кылбур гожтон понна кулэ тодыны туж умой удмурт кылэз. Вот монэ паймытэ соиз, тӥ пичи дырысенды ӧд вераське ук удмурт кылын. То есть дышетэм, удмурт кылэз дышетэм бере кутскиды кылбуръёс гожъяны. Вот монэ соиз но паймытэ. Мон малпасько, татын мылкыд туж бадӟым луыны кулэ. Тани вот мон огшоры улонам удмурт сямен сокем трос уг вераськиськы, мыным ӟуч сямен вераськыны капчигес, но кыӵе ке вот мынам сюлэмы пачылме ке, кыӵе ке кайгуосын, курадӟонъёсын яке бадӟым шумпотонъёсын мон удмурт сямен малпаськыны кутскисько, и мон ӝӧк сьӧры пуксьыса, вот, кагаз басьтӥсько но кылбур чуръёсме пӧрмытӥсько. Вот сыӵе бурдъяськон луэ ке, лыктэ ке, со удмурт сямен лыктэ, удмурт кылын лыктэ. Вот удмурт кыл со мон понна сыӵе, вот, зэмзэ но кылбуранлэн кылыз, кыӵе ке бадӟым курадӟонъёслэн кылзы. Эшшо кылбуръёс сярысь вераськыса, кылбуръёсты сярысь вераськыса. Мынам сыӵе мылкыды кылдӥз, кылбуръёстэс лыдӟыса, тӥ яратӥсь адями, но соин ӵош чылкак тыпак огназ Малы сыӵе мылкыд кылдэ? Со, ӟуч сямен вераса, ложное ощущение, яке со зэм но озьы? Ну, Елена, тӥ туж мур быгатӥськоды валаны, эскерыны кылбуръёсме, туж тау. Но яратон со, зэмос яратон ке, со и ӵош луон адямиен, одӥг адямилы, лулы, сюлэмлы пӧрмытскон ог ласянь, а мукет ласянь татын огнамлык но вань. Яратон со туж пӧртэм луылэ, тон адямиез туж зол, сюлмысь яратӥськод ке, тон шӧдӥськод тани та зэмос яратон вӧзын кыӵе ке кайгу матын вань шуыса. Яратон со матысь яратымон, яратоно адямиез ыштон, татын мылкыд вань. Ваньмыз огазеяськемын, ваньмыз герӟаськемын, соин сэрен яратонын огнамлык, огенлыко шӧдон, со котьку но вань, мон малпасько. А нош тани мон уг тодӥськы тазэ, оло, нош мон ачим малпасько. Ну вот, мынам сыӵе мылкыды кылдэ. И та мылкыды мынам эшшо но, шуом, юнмаз, куке мон лыдӟи тӥлесьтыд Владимир Емельянович Владыкинэн вераськемдэс, и отын вал сыӵе фраза, ӟуч сямен вералом, этническое одиночество. Мон малпасько, та юанэз тӥ юнме солы ӧтчоды. Вот. И мыным потэ, сыӵе юан сётэмын бере, со тӥ пыр потэмын. Кызьы тӥ сое валэктоды? Тӥ понна мар со? Оло, тӥ татын но асьтэды одӥген, ну вот, одиноким чувствуете, ӟуч сямен вераса? Татын туж мур юан, и ми Владимир Емельянович вераськыкумы зэмзэ но вот та юан кылдӥз, этническое одиночество, вот зэмзэ но мон ог ласянь, мон асме удмуртэн лыдъясько. Тани уже 15 ар ӵоже мон удмуртъёс пӧлын улӥсько. Удмурт история, кылъя но литературая институтын ужасько. Удмурт литератураез эскерыса, вот куддыръя но кылбурасько удмурт сямен, ог ласянь. А мукет ласянь, мон мукет удмуртъёслэсь озьы мон шӧдӥсько, пуш ласянь, мылкыд ласянь, йырсазь сӥзнэт ласянь туж висъяськисько. Мон бадӟым карын будэм адями, мон ӟучъёс пӧлын вордскем адями, соин сэрен висъяськон ӧр татын туж бадӟым, и со котьку но монэ, мон шуысал, пушкам шуккет кадь. Зэмзэ, да, этническое одиночество, мон сямен со луэ, тани милям улонамы, и мынам но улонам со озьы ик луэ. Оло, со монэ бурдъя но, курадӟытэ но, татын ваньмыз огазе вуэмын. Азьпал удмурт кыллэсь, удмурт калыклэсь азьпалзэ учконо ке, кыӵеен тӥ сое адӟиськоды? Вот кылбуръёс бордысен кытчы озьы вуим. Но ог ласянь учконо ке, вот али мон шумпотӥсько, будӥсь кылбурчиос трос. И интернетэ пыриськод ке, вот, кылсярысь, мон ӵем лыдӟисько милям кутскись авторъёсмылэсь ужъёссэс. И соос, ну, тросэз удмурт сямен гожъяло. Со умой, озьыен соос удмурт кылзылэсь, анай кылзылэсь уг палэнско. Тани та ик кылбур пуш дуннеоссэс удмурт кыл пыр усьто, ог ласянь. Сыӵе лыктӥсь кылбурчиос вань. Но мукет ласянь вань кылбурчиос, кудъёсыз тани кык кылын гожъяло, яке кылъёсты сураса гожъяло. Со туж тунсыко, но куке адями весь, вот тани та моделен тырше кылбураны, мон малпасько, со ни кыӵе ке тенденция. Озьыен, кылъёсты сураса, кылъёсты суран со милям удмурт кылэз тодонмылэн кыӵе ке пусъетэз. Ми кык кылъёсты, ӟуч но удмурт кылъёсты сураса вераськиськомы. Но со, да, оло но огшоры улонын со луэ, но куке тон кылбуръёсты гожтӥськод, вот кылъёсты сураса, мон понна со ӧжыт валантэмгес. И вань сыӵе кылбурчиосмы, мон малпасько, соос ас понназы малпаськыны кулэ, куд пала кариськоно. Яке тон удмурт сямен гожъяськиськод, яке тон ӟуч сямен гожъяськиськод. То есть вот со литература удысысь сыӵе туж тунсыко тенденция, и со тенденция огъя удмурт кылмылэсь югдурзэ возьматӥсь тенденция. Тынад та юанэз сётытэк кельтэме уг лу. Берло дыре туж тросэз шуо, что мон удмурт но ӧвӧл, ӟуч но ӧвӧл, отын эшшо кин ке но ӧвӧл, мон дунне адями. Мыным ӵемысь потэ со аслэсьтыд пегӟон, а мар, аслэсьтыд выжызлэсь пегӟон. Вот тӥни та пумысен малпандэс сётэме потэ мыным. Малы озьы пӧрме, малы озьы адямиос шуо, и малы, если сое валэктоно ке пегӟонэн, малы адямиос асьсэлэсь, асьсэлэн выжыоссылэсь пегӟыны кутско? Ну, улон туж секыт, и адями пегӟыны кутске дуннелэсь, аслаз улонэзлэсь, улон интыезлэсь, и куддыръя со калыкезлэсь но пегӟе, ватскыны туртте. Али ми глобальной дуннеын улӥськомы. И соин сэрен зэмзэ но сыӵе адямиос будо, соос малпало, калыкезлэсь пегӟыса, соос кыӵе ке вылӥ сфераосы быгато ӝутскыны, но со иллюзия. Котькуд адямилэн вань анай кылыз, котькуд адямилэн вань калык вирыз. Соин сэрен со, мон малпасько, куке но воштӥськоз. Адями будыса, будэмъя со одно ик или пересьмемъя со одно ик аслаз калыкез доры берытскоз. Но мукет сямен, мон малпасько, уг луы. Нош, Алексей, татын же кышкытлык сыӵе кылдэ, тани шуом, куке со адями будоз, дыр ортчоз. Но соин ӵош дорамы лыкто мукет кунъёсысь адямиос, шуом, ну, мигрантъёс. Кудъёсызлэн асьме улон интымы соослэн улон интызы луэ. Соос лыкто асьсэлэн кылынызы, асьсэлэн сям-йылолъёсынызы. Соос трос луо. Пока асьмеос малпаськом, что асьмеос дунне адямиос, соос басьто та улон пространствомес. Со ведь мон понна со кышкыт, кылсярысь. Со кышкыт, но ворме кужмоез, ми ӧм ке луэ кужмоесь, зэмзэ но асьмелэн интыосамы вот лыктозы та кужмо адямиос, и соос сьӧразы ваёзы асьсэлэсь кылзэс, религиязэс. Вот и соин сэрен кулэ кужмоесь кариськыны и кылэз утьыны кулэ. И берпуметӥ юанме сёто. Кылбуръёс гожъяськоды на, шумпоттоды на милемыз сыӵе визьмо но философской чуръёсын? Зэмзэ но, ну вот берло аръёсы мон кылбурамысь дугдӥ, сыӵе вис кылдэм, уг тодӥськы, маин со герӟаськемын, но тани та арын мон кӧня ке кылбур гожтӥ, соин сэрен мон оскисько, куке но выль кылбуръёсы вордскозы шуыса, со сыӵе непредсказуемый, возьмамтэ шорысь кылбуръёс лыкто. И лыктозы соос матысь дыре, трос аръёс ортчыса лыктозы, мон уг тодӥськы. Но кылбуръёсы кельшо ке, соос лыдӟисьёслэн сюлэмъёсазы кыӵе ке инты басьто ке, но мон тыршо асыным вераськыны но выль кылбуръёс гожтыны. Но мон малпасько, что кулэ гожъяны, малы ке шуоно, со чуръёссэ, кудъёссэ мон тани лыдӟыса потӥ, со, кызьы удмуртъёс то шуо вал, визькылъёс вань, вакчи, но сыӵе вот, сыӵе ёмкий, ӟуч сямен вераса, соин ик. Но мынам туж потэ, чтоб тӥ мед гожъяськоды. Азьланяз но мед шумпоттоды. Туж бадӟым тау дорам лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау ӧтемды понна. Ватсалом на Владимир Владыкинлэсь Алексей Арзамазов сярысь верам кылъёссэ. Чылкак егит но, но сое эш шуыны кыл но уг берытскы. Кин та, мар ишан та, Инмар выжы ӧвӧл-а? Визьмо, сокем трос тодӥсь йыг-йыг удмуртъёс луо на шат? Таӵе юан сётӥз Владимир Владыкин, адӟиськом ук, луо. Таин ваньмыз, пумиськом арня ортчыса та дыре. Ӟеч луэ.